Къурман муслиман диннге таяннган миллетлени барысында да джюрюген байрамды. Аллах ючюн этилген сыйлы къурманлыкъ. Бу кюнледе адамланы джюреклери бир-бирине ачыкъды. Бир-бири кёзюне джарыкъ бетден къараб, «Къабыл болсун къурманыгъыз, келир бу заманнга да къууанч бла джетейик», — деб алгъышлайдыла. Артыкъсыз да бек джарлылагъа, онгсузлагъа эс бёлюрге, болушургъа тыйыншлыды. Быллай кюнледе миллет садакъасын бериб, ахлуларыны къабырларына чыгъадыла. Къурман кюн Джингирик элни имамы Салпагъарланы Магометни джашы Доммай хаджини юйюне келдик. Доммай хаджи элинде, тийресинде юлгюлю адамды. Ол гитчелигинден бери Аллахха къуллукъ этгенлей тургъанды. Хаджиликге да баргъанды. Дин болгъан джерде уа адамлыкъ да, байлыкъ да, тюзлюк да болады. Ол себебден Доммай хаджини юйдегиси да тюз иннетде ёсгенди. Ол алты къыз бла бир джашына да, сегиз туудугъуна да кесини джолу бла, кесини халиси бла юлгю болгъанлай келеди. Аны ючюн болур эди, къурман кюн къолун тутаргъа кёб адам келгенди. Къол тутаргъа келгенлени арасында элни апендилери Къасайланы Апон бла Деккушланы Мусса хаджи да бар эдиле. Ма бу малны юсюнде ненча тюгю бар эсе да, анча насыб, анча рызкъы, анча игилик, анча джашау къарачай миллетни барына да берсин. Амин. Ма былайгъа джыйылгъан миллет барыгъыз да, бизни адамгъа сыйлаб келиб, бизни адамгъа санаб, бизни сыйыбызны ёрге кётюрюрге эгечлерим да, къарнашларым да, барыгъыз да ичинде болуб, Джаратхан Аллах кеси ма былайгъа джыйылгъанла барыгъыз да юйюгюзден, юйдегигизден, туудугъугъуздан къууаныб джашар насыбны Аллах берсин. Амин. Ма бу джылыбыз кетед къууанч бла. Келир джылыбызда ма быллай къууанч бла келиб, ма быллай къууанчны келир джылда барыбыз да кёрюр насыбны Аллах берсин. Амин. Юйюбюзден, юйдегибизден къууаныб, элибизден, джамагъатыбыздан къууаныб, аллыбызда ишлеген адамларыбыздан къууаныб, джашар насыбны Аллах берсин. Къралыбыз тынчлыкъда, барыгъызгъа да бек уллу саулукъ тилейме, кёб джашагъыз, ёмюрюгюз узакъ болсун. Багъалы эгечле, къарнашла, ма бу сыйлы кюнюбюз бизни, къуру бизни элде болуб къалмай, саулай джерни башында муслиман миллетге да Аллаху Тагъала быллай джарыкъ кюнлерибизни, сыйлы кюнлерибизни кёб этсин. Амин, Аллах. Ма бу Аллаху Тагъаладан келген къурман кюндю да, Аллаху Тагъала ма бу къурман кюннге деб буюргъан малланы Аллаху Тагъала кимле кесген эселе да, кимле хайырлана эселе да, Аллаху Тагъала барына да Аллах къабыл этсин. Амин, Аллах. Келир бу заманнга да къууанч бла джетейик. Ма бюгюн былайда Салпагъарланы Доммайны арбазындабыз да, Аллаху Тагъала буюруб, аны ма бу къурман малындан бисмилла этебиз. Аллаху Тагъала анга мындан ары да ма бу арбазгъа къууанчына келирге насыб этсин хар ким келгенни да. Амин, Аллах, амин, Аллах. Элни аллында айланнган бир адамды. Къыйыны да кёбдю элде. Кёбдю, кёбдю, тюз айтасыз. Межгит ишлегенде да уллу, уллу къыйыны да барды. Ол болмаса, межгит ишленмезча эди. Андан башха джумушлагъа да джарагъанлай турады. Аллаху Тагъала, Аллах аны да муратларын берсин. Бу уллу юйдегини юйюнде берекет къайнагъанын кёрдюк. Къасайланы Роза да сыйлы адамны юсюнден кёб джылы сёз айтды. Хаджини юйюне, арбазына, стауатына келгенбизде, Аллаху Тагъала барыбызгъа да ма бу къууанчны берсин. Хар заманда да сюйген адамымды, бек сыйлайма, сыйлагъан да этеди. Хар затда да былай дегенибизге огъай деген джери болмагъанды. Биягъында хаджи да айтды, хар затха да джарайды, хар неге да джарайды. Ий дегеннге ёрге сюелген бек аламат хаджибиз барды аллыбызда. Ёмюрюн къууанч бла ашырыр насыбны Аллах берсин. Амин. Аллах саулукъ берсин. Къыш демейди, джай демейди, ёлгенибиз болса да, сауубуз болса да, сюелгенлей айланады. Ма алай сюелиб айланыр насыбны Аллах берсин, ёлюмсюз муну элине, джерине Аллах берсин. Джыйылгъан къонакълагъа Аллахны уллу кюнюнде сыйлы къарт къурман къоюн кесиб сыйлады. Бизге кёргюзюр ючюн да энтда бир къойну кесди. Къурманнга кесилген къойну юлюшлерини магъанасыны юсюнден да хапар айтды. Хар санын кесиб, санлаб айтыб барайым. Былай ангыларгъа кюрешсинле къарагъан адамла да. Биринчи, джабхакъны айырасы. Джабхакъны алгъандан сора джауурун къалакъны айырасы биринчи. Джауурун къалакъны, хар затны кесини эт юлюшю барды. Джаурун къалакъны былай кёлденирек алыргъа керек болады. Кёлделен кесесе. Былайда да энгишгерек бараса, ма былай. Ма былай бараса да, муну эти, къысха иликни эти анда къалыргъа керекди. Ма бу джаурун къалакъ, ма былай салынды. Экинчи, эм къыйыны ма бу айырылады. Ма былайда къара этчик бар, кёремисиз? Тюз ма бу къара этчик бошалгъан джерде къысха илик бла базук бегип туралла. Аны тюз ма былайчыгъына салсанг, ма былай. Табып къояса бошалгъан джерин. Ма былай. Кёрдюнгмю? Алайгъа тюшмесенг, къыйын айырылады бу. Сора артда тюзетесе да, бери бараса. Муну этин мынга къояса, муну этин бери аласа. Ма былай. Ма былай. Аны эти, мунукъу былай. Тамадагъа салынады ма бу джаурун къалакъ. Ма бу, сёз ючюннге, бир дин ахлу келсе юйюнге къонакъгъа, тамада, къарт болсун, дин ахлу адамгъа, джаурун къалакъны да саласа, биргесине базукну да саласа. Не ючюннге саласа? Базукну бизни Файгъамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам бек сюйгенди ашаргъа, бек сюйгени ючюн салгъан этесе. Бу да сыйлы юлюшлеге саналады. Алай болса да, эм сыйлы Къарачайда 12 юлюшю барды малны юсюнде. 26 юлюш болады, омурауларын санамай. Аны ичинде 12 юлюш келген къонакъларынга салыннган этеди. Ма бу къысха илик къаллай да юлюшге салынмайды. Джашауунг къысха болсун дегенча болады да, муну салмагъанла. Муну кёлкъалды болгъанды салыннган адамгъа. Сора ол себепден салынмайды. Доммай хаджи, ма базукну бир-бир адамгъа салсанг, ёпкелеген этелле, меннге нек салды деп. Бош ёпкелейле. Аны къууанып къойсунла, бизни Файгъамбарыбыз сюйген муну ашаргъа. Табы да десин, муну табийсе ашаргъа. Къууанып ашасын. Вот, ма бу юч юлюш, юч юлюш болажакъ фактдан. Андан къабыргъаны айыраса, къарачай къойлада 14 иеги болады. Къалгъан къойлада 13 иеги болады. Къарачай къойлада бир иегиси артыкъ къалып кетеди. Юлюшлю эте келсенг. Ма былайда этни алгъан сагъатда да кесек этчик къойсанг, джан сюекге эт кёбюрек болады. Былай къабыргъаны айыргъан сагъатда былайдан, къыйырдан айырмай, былай кесек этчик къоя тургъа керек болады. Джан сюеклени бёлген сагъатда анга этчик къалыр ючюннге. Сора мында ма былай къысхасы бла келесе, ма былайгъа иегилеге дери келесе. Къарыуунг джетсе, кючюнг бар эсе, кемиклери бла бычакъ бла айырып къояса. А къарыуунг джетмеген адам болса, аны балта бла да айырыргъа болады. Къабыргъада биринчи ногъананы аласа. Ма бу юч иегини аты ногъанады. Ма бу юлюш эр киши юлюшге да болады, тиширыу юлюшге да болады. Келген къонагъынга ийсенг, хоншу-тийреге ийсенг да, къарт тиширыугъа ийсенг да болады, къарт адамгъа ийсенг да болады бу. Сыйлы сюекди. Сыйлы сюекди. 12 юлюшню бири буду. Ма бу да сыйлы юлюшге саналады, экинчи алгъанынга башлы иеги дейле. 12 юлюшню бири да буду. Ма бу башлы иегиди. Бу да сыйлы юлюшлени бириди. Бутдан тёрт юлюш чыгъады. Биринчи, башха тюрлю алгъанла да барла. Ну, Къарачайда биринчи орта илик алыннганды. Орта илик. Ма мынга орта илик дейле. Муну эти кёп болгъанлыкъгъа, бу юлюшге салынмагъанды. Къазан биширген джашла ашагъанла. Бу бишсе, къазанда бютеу эт бишгеннге саналады. Сора муну къыйырындан кёре, кёре, бишгенмиди дей, бишгенмиди дей. Къазан биширген жашла ашап къойгъанла, бу юлюшге бармай къалгъан. Къазан биширген жашланы юлюшлериди бу. Ма бу ашыкъ иликди. Ма бу ашыкъ иликди. Ма бу къарт тиширыугъа, юлюшге. Ма бу ашыкъ илик дейле мунга. Бу тамада къарт тиширыугъа. И хоншунгда бар эсенг да, жууугъунгда бар эсе да, анангы иерик эсенг да, къайын анангы иерик эсенг да, ашыкъ илик, къарт къатыннга ма бу ашыкъ илик салыннган. Энди ма былайда жан сюекле барла. Эки жан сюек. Муну былай бычакъ бла айырып къойгъан къыйынды. Муну балта бла тюз арасындан ма былай ураса да къарап, эки жанына да эт теп-тенг болурча къарап, былай балта бла юздюрген этесе. Бирини аты тешикли жан сюекди. Ма бу тешикли жан сюекди. Ма бу. Бу сагъат заманда бу къарт тиширыугъа юлюшге салынады. Тешикли жан сюек. Ма бу. Ма бу къалакъ жан сюек дейле мунга. Ма къалакъ жан сюек деп, ма былайда къалакъгъа ушайды. Сыйлы сюеклелле была. Ма бу эр кишиники, ма бу тиширыунуку. Бурун заманда мен Хурзукга къонакъгъа барама да, Хурзукга. Атын унутханма, артда экинчиси баргъанымда ауушуп тура эди харип ол къарт. Эм къарт ол эди, аны тёгерегине къартла жыйылып, соруу соруп, ол алагъа жууап бере эди. Мен тынгылап, жазып турдум аны айтханын. Ол алай айтды. Мен сабий сагъатда, мен жаш сагъатда, дейди, бурун къарт тиширыугъа тешикли жан сюек салынмай эди, къалакъ жан сюек салына эди, дейди. Чам накъырда эте, ары эте, бери эте, бу заманнга, артдагъа тешикли жан сюекни салып тебиреп къалдыла. Ансы бурун къарт тиширыугъа къалакъ жан сюек салына эди деп алай айтды. Ну бу сагъатда мен жашагъанлы, мен кёрген тешикли жан сюек тиширыугъа салынады, къалакъ жан сюек эр кишиге салынады. 12 сыйлы сюек неден чыгъады? Эки жауурун къалакъ, тёрт жан сюек, эки ногъана, эки башлы иеги, эки ашыкъ илик. Сыйлы юлюшлю. Къарт алай айта эди. Мен ол айтханны жазгъанма да, аны кертиге санайма. Бусагъатда аллай бир жашагъан къарт да къалмагъанды бусагъатда. Ол алай айтды. Бурун, дейди, сабийни бешикге салсала, юч тиширыу бар эди, дейди. Ол къайын анасы, сабийни къарт анасы, апсыны болса, биргесине апсынын ала эди, дейди. Апсыны болмаса, къайдам, не эгечи бола эди, не хоншулардан къарт къатын ала эди, дейди. Къызы болса, къызын алып бара эди, дейди. Сора, дейди, ма ол юйден баргъан анагъа ашыкъ илик салына эди, дейди. Ол биргесине баргъан къарт тиширыугъа, ну, бусагъатда замандача болса, тешикли жан сюек салынныкъды. Алай болмаса, къалакъ жан сюек салыннганды. Къызына башлы иеги бла къойну жаягъы салыннган. Бусагъатда аякъ уютханда къалып барады. Аякъланы уютуп, сабийлеге берип, сабийле бирер аякъны алып, ангыладынгмы? Къууанчлы болуп айлана эдиле. Бусагъатда аякъ уютханда къалгъан, къалып барады хар зат. Омураула, сёз ючюн, юлюшге саналмайла. Была жаш адамла болурла, сабийле болурла, къайдам, къонакъ болмай олтургъанла болурла, кесинги адамларынг болур, алагъа сал да ашат быланы. Тиширыула болурла, къайдам, къызла болурла, хайда, алагъа ууакъ туура да сал да ашат омурауланы. Была юлюшге саналмагъанла. Доммай хаджи, аны билирге излейик. Къойну юч этип, къурманда бирин юйде келгенлеге ашаталла, бирин чачхан этелле хоншугъа, тийреге, бирин юйюнгде къояса. Алайды да? Алайды. Ол юйде къойгъан этинги къалай ашаргъа боллукъду? Биширип, къууруп, къайдам, бюгюнлюкде тишлик этелле, баш этелле, алай этерге боламыды? Сюегин кюйдюрме. Сюегин кюйдюрме. Этинден тишликчик этип хапарынг бар эсе, сёз ючюн, ораза тутуп бараса да, ораза тутуп бараса да, гъыйт намазгъа, къурман кюн. Келип, къурман малын кесип, эрлай этчигин да алып, былай кесек, тишликчик этип, эрлай газ печге тутарыкъ эсенг да, жырмаландыр да, аузунг ач деп турады. Болады. Хо, ач эсенг, сакълай турма аны къазанда бишгинчи. Ангыладынг? Сюегин ууатмагъыз. Сёз ючюн, ма бу Дагъыстан жаны, Кавказ жаны деп айтылады. Бу шериатда келгенча болмагъанлыгъына, Кавказ жанында миллет, Шамил Аляутдиновну китабы бар, беш том китабы. Ол шейхди, Поклонный горада имамды Москвада. Анга соруу бергенле, ма сен берген, соруу берген, алай жазып турады. Шериатда былай деп бегимегенлигине, Кавказда жашагъан миллет къурман малларын сюеклерин ууатмайла, ашап бошаса, итге да бермейле, басдырып къоялла деп турады. Игиди ол. Сабийге къурманлыкъ этесе, сабий тууду, дуниягъа джаратылды деб, джашчыкъгъа эки къой кесиледи, къызчыкъгъа бир къой кесиледи. Ма ол сабийлеге кесилген къойну да сюеклерин ууатмай ашагъыз деб турады. Пока сен ол сабийге къурманлыкъ этгинчи, алай джазылыб турады. Сабийни Аллаху Тагъала азатха алыб къояды, дейди. Азатда турады. Бошламайды, башына бош этмейди. Биз сабийге къурманлыкъ этебиз. Меннге сабийлени келтириб къойгъанлары бар, бир тюкюрсенг да, ауругъан этеди. Мен биринчи соруум ол болады: мунга къурманлыкъ этилгенмиди? Этилген эди. Харам зат джюрюгенмиди? Тейри, джюрюген эди. Да сора бу алкъын азатда турады. Муну къурманлыгъы этилмегенди. Аллах буюргъанча къурманлыгъын этигиз да, чачыгъыз да, ашагъыз. Аллаху Тагъала азатдан бош этерге болур. Джыгъылыучу, джылаучу, ауруучу деб туралла. Аллаху да билдириб турады. Исмагъыл алейхиссалам да билдириб тургъан Ибрахим файгъамбар алейхиссаламгъа. Алкъын къурманлыгъынг этмегенсе, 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 пока кесини джашын кесе тебрегинчиге дери къабыл этмеген. Ма сабийники да алайды. Итге да берме деб турады, аны сюегин да. Хоншугъа элтдинг эсенг да, айтыб бер, мен сабийге къурманлыкъ этгенме, юлюшчюк алыб келгенме, шо сюекчигин бир басдырыб къоярсыз деб айтыб бер. Сен айтыб бер, а гюнах этсе, аны бойнуна. Сохтала да тюрлю-тюрлю болалла. Уллуракъ болса, ол сыйлыды деб къойгъанла да болады. Алай болса да, сиз бир кёргюзтюгюз, къайсы сохта кимге салынады? Тюз тюйюлдю. Тепсиде олтургъан сагъатда тамада болады, атанг болады, атасыны биргесине гитче къарнашлары олтургъан болады. Уллу джаш олтуруб да ашаргъа болур, къалгъан джашла да башха ашайла. Ма алай олтургъан сагъатда юй тамада болсун, келген къонакъ тамада болсун. Анга ма бу сохтаны аты бютеу сохтады. Ма бир джаны сауду, бу сокъур ичегиси. Бир джанчыгъы тюйюлюб къалады. Тамадагъа ма бу бютеу сохта салынады. Аны ызындан барады экинчи тамадагъа, уллу сохта дейле, ма бу эки джаны тюйюлгеннге. Муну берсенг, былай кесиб, къатында олтургъанлагъа да къабдырырыкъды. Аны ызындан джыпчыкъ кёз барады, ма бу джыпчыкъ кёз сохтады. Мундан да къабдырырыкъды, муну алгъанда. Къатындагъылагъа, ненча адам бар эсе да. Ашхын сохта сабийлеге, джаш адамлагъа салыннган. Арагъа салалла, башчыгъын тешик этелле, бирер къашыкъчыкъ алыб, ма муну сабийле басыныб ашаб къойгъанла. Бусагъатда элтиб, тамаданы аллына салалла да ашхын сохтаны. Ангыламай. Ангыламай, билмей. Ол да къарт, не, муну ашабмы бошарыкъды? Къыйырына ашады, ол да сууду, зыраф болуб да къалды. Ма тамаданыкъы бютеу сохта. Джёрмеледе алай-былай деб джокъду. Биширесе, ууакъ туурайса, сабийлеге да бересе, къызлагъа да бересе, къайдам, башха ашайма дегеннге бересе, джёрмеледе бу аллай, бу быллай деб, мында юлюш деб айтылмайды бу. Айтыугъа кёре, Къурман байрамны кюнюнде бир-бири бла джаулукъ тутхан адамла сёлешселе, гюнахлары кечиледи. Шохлукъ болгъан джерде уа къууанч, берекет да болады. Муслиманланы быллай шартлары адамланы игиликге чакъырадыла. Мен кесими таныгъанлы, кесими таныгъанлы, сабий болуб да, мен Аллах дегенни ангылаб тебрегеним. Нек десенг, мени анам къарт адам эди, джылы келген адам, намаз этиб тура эди. Мен гитче сагъатда адам кириб къалмасын, тиретмесинле, эшикни сакълаб тур деб, мени эшикге сиреб, кеси намаз этиб, мен да къарауулу болуб, адам келсе, келеди деб, алай этиб, джашытын намаз этиб тура эди анам. Азиядан келген джылларыбызда. Болмай эди намаз. Къой, тире эдиле, неме эте эдиле, сюймей эдиле. Вот. Андан джюрегимде туруб, неме, Аллах деген туруб, тура эди, джюрегим къыйналыб, намаз этмегениме къыйналыб, ары этиб, бери этиб. Мен былай намаз бла, баш бла кюрешиб, мен миллетге да, Аллахха да къуллукъ этиб тебрегенли бир 27-8 джыл болады. Хаджиликге 95-чи джыл майда баргъан эдик. Ма 20 джыл болду, мен хаджиликге барыб келгенли, майда 20 джыл болгъан. Андан бери Джингирикни имамы болуб ишлейсиз, не? Огъай, мени аллымда имам бар эди, къарт имам, Аллах анга рахмат этсин, ол дуниясын Аллах джандетли этсин. Ол ауушхандан сора мен болдум имам. Мен имам болгъанлы да бир 7 джыл болады. Ол 20 джылны тартыб айландым, къартлагъа джумуш этиб, къартланы сууукъ этмеге кюрешиб, от этиб, межгитибиз да джокъ эди, гитче юйчюкде, къабырлада агъач от этиб, алгъа барыб, джумагъа деричи от этиб, джылытыб, кюрешиб, къартлагъа джумуш этиб турдум. Энди бусагъатда биргеме айланнганла да, сёз ючюн, джумагъа барсакъ, бусагъатда уже менден къарт джокъду. Менден тамада джокъ. Джангыз Къасайланы Афон болмаса, олду да, ол да ауруйду да. Келеди, бир джума къалса, бир неме этеди, къартлада ол къалгъан биргеме айланнган. Джашланы кесим юретгенме да, кесим окъутханма, кесим Къуран окъургъа юретгенме, дуа этерге юретгенме, биргеме айланнган джашла, беш-алты джаш барла да, аланы кесим къолун юретиб, элни джумушун этиб айланабыз. Аллахха да къуллукъ этиб. Аллахха шукур. Дин джаны бла къуллукъ этгенигиз бла да къалмайын, кёб тюрлю джаны бла фахмугъуз барды. Адамланы саулукъларын багъасыз. Андан сора да тюрлю-тюрлю ма бу джаныуарланы тутуб, сёз ючюн, аллай ариу эчкилеригиз барды, джугъутур бла бирге. Аллай кишиде да болмаз. Заман да къалай табасыз, сора ала бла къалай кюрешесиз? Юйдеги асыраргъа керекди. Межгитге кириб, беш уакъыт намазынгы андан чыкъмай этиб турсанг, сени юйдегинги ким асырарыкъды? Таплыкъ тюшсе, межгитден да къалма, ары да бар намазынг. Юйде къайда, намазны заманы къайда джетсе да, джолда джетсе, чегетде джетсе да, эт да, джанынгы да, юйдегинги да асыраргъа кюреш. Мен мал тутуб кюрешеме. Мен ат да тутама, тууар да тутама, эчки да тутама, къой да тутама, тауукъ, тюрлю-тюрлю баушлагъа дери да тутама. Хар заты мен билиб турама. Ма бюгюннге ма быллай бир ашы барды, сабийлени тамбласына быллары барды. Артыкъчыгъын да сатайым да, сабийлериме кийим болур, баш болур, газгъа бере керек, светге бере керек. Не этерикбиз? Мал бла кюрешебиз. Биз, къарачайлыла, мал бла ёсгенбиз. Кийик эчкичиклерим да барды. Сёз ючюн, история, Къарачай деб аты айтылгъанлы, Джугъутурдан туугъан улакъла болуб, ма мени текемде, Хурзукда да беш къарнашы бар мени текем. Алты эркек улакъ туугъан. Аланы иеси Къулчан Алий кишиге да сатмайды. Мен тенгим болуб, бирчигин меннге бергенди. Былтыр андан ма улакъчыкъла туугъанла. Аллахха шукур, энди Аллах айтса, келир джазгъа кёб эчким барды да, улакъларым да кёб боллукъду. Багъалары да барды, багъасы ючюн деб къарамай, кёзюм къыймайды. Керек адамгъа береме. Ну, кийиклеге ушайла да, джугъутурчукълагъа ушайла да, юйден къоратырым да келмей туралла юйде. Быллай джарыкъ, Аллах сюйген къууанч кюнде адамланы джюреклерин, ангыларын, сезимлерин иги джанына, динни Аллаху Тагъаланы джолуна къайтарыргъа, Файгъамбарыбызны иннети бла джашаб, аны бизге къойгъан джарыкъ керти динни ажымсыз тутаргъа артыкъ да болушханы хакъды. Къарачай миллет кючлю миллетди. Ма биягъында айтдым сизге, бир иегиси артыкъды, къуру малында да артыкъды бир иегиси. Аллай бир да джашларыбызда, къызларыбызда да джигитликлери аллай бир артыкъды. Мен къалгъан миллетни учуз этиб айтмайма. Къарачай миллетни уллуну сыйлай билген, сабийни сыйлай билген, тиширыуну, эр кишини сыйлай билген миллетбиз биз, къонакъны сыйлай билгенбиз. Я Аллах, сен бизни ол сыйыбызны юсюбюзден тюшюртме. Джаш адамларыбыз къартны сыйлаб джашарча болсунла, къартларыбыз да джашланы сыйлаб, аланы сыйларын кёрюб джашарча болайыкъ. Бири-бирибизни сюйюб джашайыкъ, къарачай миллет. Башха миллетле да бизге къараб, къарачайлылача болайыкъ деб, бизден юлгю алыб джашарча Аллах этсин.